Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Chaynaqa chakruypas karun riki. Imaynanpi kay sachakuy karun? Empresa wichikuykun wawqillaykuna pallaykuna kay Mantaro mayuman. Chay Expreso Inter, Expreso Nacional. Chay empresa Chayri wawqillaykuna pallaykuna kay Mantaro mayuman pawakuykusqa, pero mana kikinmantachu autos risqa hinaptinsi chay chocarusqa hinaptin chay chocasqa velocidadwan rirqa pawakuykusqa wawqillaykuna kayqa Huancayumanta wak Limaman riq y kayqa wak Jauja lawpiña rikaw kilómetro 66 Parco Jauja lawpi kayqa pasakurqa auto placa rodaje ADN AON AON 247 chayriki kay chocaron kay ómnibus de la empresa Expreso Nacional chayriki kay Huancayumanta lluqsisqa 43 pasajeroyuq más chofer, más copiloto, 45 rirqa, quizás ayudante rirqa, más quizás Terramosa rirqa, más ayudantikunapas más rin riki wawqillaykuna pallaykuna, a ver, upallasqachus kasqa, mamallay mama chayraq uyarikuruni. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kay empresa Expreso Nacional wichikuykun kay Mantaro mayuman ri y chaypi antes wawqillaykuna pallaykuna mana riki kay Ukusuchu waklawmanqa rikaw wak Jauja lawmanqa mana nisyu Ukusuchu kay uraylawman isusiqa Ukusuña rikaw wichispaqa chaypiqa siempre wañuyñam kan kay Huancayumanta kay Ayacuchuman hamunapiya. Wak hanay lawmanqa mana riki pampaniqlla chay pampaniqllatam chay napas mayupas richkan ari chay zonakunapi riki chayna hawa hawallam pampa pampallatam rin chayman riki kay Expreso Nacional 43 pasajeroyuq pawarukuykusqa wawqillaykuna pallaykuna. Chayman bomberokuna riki kay Huancayumanta y chaynallataq hina Jaujamanta pawarimurqaku hinaspan riki yanapaykullanku policía de carretera de Acolla paykunapas chaykamunku hinaspas antes chay carropi riqkunata riki hurqurullanku manaraqpas allinta richkaspa Huancayumanta Jaujaqa hanaychallanraqmi kaymanta Vinchos chay nina hina ninallaraqmi aw incluso más cerca. Chaymantaqa Ticlioman, Ticliomantaña riki urayninman riki rinku riki Limaman riki pero mana ni chayanchu destinoman imaynatay kay solucionarqaku empresawanñachika o empresapapas mana huchanchu chay carro riki chay auto chayta rura incluso kaypi listatapas quruykamun está su manifiesto de pasajeros wawqillaykuna pallaykuna. Manaña manifiestotaqa leyisunñachu porque mana wañukuy kanchu rikaw mana wañukuy kanchu así que ya no es necesario pero kaqay kaypi kachkan rikaw manifiesto de pasajeros kay riki rirqa huntay huntay a ver qhawaykusunchik kaypi manachus rikukunchu mamallay mama entonces rikukunchu a ver kunallan riki lupachataña churaykusunchik. Aquí está, sí pues, kay manifiestopa nisqanpina 43 pasajerokuna kachkasqa incluso uña warmakunapas risqa kay 3 watachayuq, 2 watachayuq, huk wawachapas riki chay watachayuq risqa wawqillaykuna pallaykuna. Bien, entonces ahí está sasachakuy, sapa punchaw hina sasachakuy wawqichallay panchallay. Chaynallataq, chaynallataq kay Tambillo lawpi wawqillaykuna panchallaykuna kay Chucuito nisqan lawpi tractor wichikuykun wawqillaykuna pallaykuna tractor wichikuykurun urmarun hinaptin chay tractorista wañukullanman kasqa wawqillaykuna panchallaykuna kay sector Chucuito nisqan lawpi. mallay mama kaypim saqsaschakuy wañukuynintin wawqillaykuna pallaykuna kay riki kay Tambillo law pertenecen riki kay tractoristas wawqillaykuna pallaykuna Román Rojas Miranda 50 watayuq 50 watayuq llakiypaq riki wawqillaykuna llakiypaq pay tractorista tractorchawan llamkapachakullan yapupakuspa yachasqanchik hina kunan tiempoqa riki yapuy manaraqmi tukuchkanraqchu siempre yapupachakuy kachkanraq porque kay narikao kay qiparun para hinaptin riki tikraykunaña kachkan chaynapi wawqillaykuna panllaykuna riki necesarioraq kay tractorkunapa llamkaynin wawqichallay panichallay. Entonces tractoristapas wañukun. Mas rimari wawqillaykuna panichallaykuna. Mientras kay altos mandos militares qullqita riki gastakunku carros último modelo kikin purinankupaq ni siquiera comisariapaqpaschu sino kikinkupaq comisarianchikkunañataq total abandono. Chaynata niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kay comisaría total abandono yaqa 100 watañas tiyallan riki chay comisariapi ña chay 100 wataña riki y mana kanchu ni chaleco allin chaleco chay comisariapa mana kanchu cascos tácticos ima chay pasakuptinpas guanteskunapas lliki lliki y prácticamente ninraqtaq chayqa zona roja nispa chayninta seguramente chay narcokuna purikun rikaw simplemente narcokunata rikuspapas riki huk lawtaña qawakunki imananki maya manaña enfrentakuwaqñachu riki wawqillaykuna palaykuna. Y chaynallataq patrullerunkupas kaytaqa kachkansa pero kikinku patrullerotapas allichachikunku aceiten cambiana kaptinpas aceitentapas cambiachkanku. Porque mana chay patrullero kanqachu hinaptinqa ya total policía inmovilizado pues quedakunan comisariallanpiña pitapas apawayá nispa ruegapakuspa ama chay pasakunanpaq bueno laqla patrulleruchankuta riki hinata riki chay apaqnin a vecesqa colaboranakuspa llantanmi faltaron kay mecanicopim kaynata mañaykuwan bueno imanaswanma chaypaq chiki policianchikkuna a vecesqa lluqsispan riki ya kachuyliamusunya nispapas ninkuña riki wawqillaykuna pallaykuna riki porque chayna ninapaq wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq nichkan chay comisarias kachkan total total ña 80 watayuq 100 watayuqña pirqankunapas raqrasqa humedad techonmanta yaykuramun mana sumaq allichaykusqa. Chaymi nichkan qunqayta nina rawray kararunqa comisaría chinkarunqa. Qunqayta kay nisyutapas paraykamunqa hinaspapas chay comisariata wichiykarachinman nichkanku. Chaynallataq chay comisariapi yachasqanchik hina comisariamanqa richkanchik señor comisario kaymi pasaruwan wakmi pasaruwan nispa nichkanchik. Chaysi chay atendenanku misakunapas sillunkunapas paki apenas sayaykachis tiyaykachisqas riku wawqillaykuna pallaykuna. Y wakiq chay sillakunataqa chay sillunkunataqa ya chay pasadizoman wischuykarinku kuchupiña montorayakuchkan riku wawqillaykuna pallaykuna nispa total ambiente insalubre. Manan kanchu ni certificado de defensa civil ninpas nispa nin wawqillaykuna pallaykuna. Ichaqa rika jefe región policial Jorge Alberto Quiroz paypas nin rika kaynamá kachkaniku manamá yanapakuy kanchu gobiernomanta pero altos mandos militares chay Carros de lujo, último modelo, aypunakunankupaqmi chay qullqi kan. Kay congresopi chay bonos de Navidad nisqanta kunanqa aypunakuchkanku, de 43 mil chaynatachu mas chantaraqchu, no? Chay aypunakunankupaqmi chaqa qullqi kan. Kay congresistakuna kay Fujimorista total wawqillaykuna paykuna kay incluso policiapata, policiatapas mantenichkanqa chay altos mandos militarllatam o policiallatam, igual militarkunatapas altos mandos militares paykunallatam. Manam kayna tropapaqqa. Kay policiamanta rimaspaq manam kanchu, comisariakunapaq, patrullakuna manam kanchu presupuesto. Chay as presupuesto kaqtapas chaqay chay utilizarunku chay patrullas mana chay ni patrullatapas rantikun, sino carros último de modelo lujo, carros de lujuraq mana cualquier carrochu. Chayta rantinakunankupaq wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Y chayna kachkan kay comisarianchik, may comisariamanta rimachkan, kay Ayacucho comisariamanta ya kay Arco, Arco waklawchallanpi anchaymanta rimachkanchik. Kay mercado, mercado kaylaw, waklaw, pericao. Centropi kachkan, kay Huamanga capitalmanta rimachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Mana huklawmantachu. Mana kay Vinchu llaqtanchikmantachu, kaqnin chay chaypi, chay chaypi mana ima niswantaq. Mana runapa kananpi chay chay comisariakuna kachkan llaqtakunapi. Mana chaymantachu. Kan radion, radio móviles Tetra, ni chaypi trabajanachu, chay radionkupas manaña. Patrulla lluqsirun, ya no hay forma de comunicarse, celularllantaña qayanku, policiatapas celular, por celular, ya radio tampoco no funciona. Imañamá chayqa wawqillaykuna pallaykuna. Comisaría de Ayacucho total abandonado kaqa kaypi kachkan waqtachan fotochakuna, tocrochakuna kaqa tapas. Ayacuchopi sillunkuna montoreachka, aquí está, tojo tojo kaqa kaypi, kaypipas igual. Kaypas chay sillón tojollaña. Aquí está, pues, pirqapas tojo kaypi raqra. Pero imanintaq kay congreso, imanintaq kay gobierno, comisaría munan allichay ya. Alcaldía allichachichun. Leyta ruwaykaramunku. Falta chalecos, alcaldía rantipuchun. Ministerio del Interior pa kanmi presupuesto wawqillaykuna panchallaykuna. Imatataq chay presupuestota ruwanku? Mana chaymiki chay riki kay mantenimientokunapaq icha kay comisariokunachu kay región policial Ayacucho chaypi kaqkunachu chay umakunalla chay presupuesto hamuqta tukukurunku mana allichachinkuchu. Imayna kay comisariaqa chaynapi paykunaqa riki mana faciltaq pawamunkuchu rikaw, pero hinapim trabajallachkanku imananqakuma. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi lluqsikamuchkanchik a través de redes sociales, plataformas digitales, chaynata riki 100.5 Radio Agricultura Lamras y 89.7 Radio Agricultura Vinchos. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna. Ña riki rimarqanchikña hina punchaw tayta Vizcarrata riki uchku wasiman apaykullanku, kaqlla detenisqaña kachkan. Riki, porque karqañamiki detenisqa, chaymantamiki lluqsiramurqa y kunanqa ya 14 wata uchku wasipi tiyakunanpaq rikachkan. Kunanñataqmi ari kay 7 de diciembrepaqraq karqa wawqillaykuna pallaykuna. Y tayta Napapas kay Vizcarrapapas kay 29 de noviembrepaqraq karqa, pero adelantarunku. Kunan punchaw tayta Pedro Castillota, presidente del Perú, paymi chiqa presidentenchikqa, manam aka usurpador violinista jericho nitaq congresochu. Ña sentenciaykunkuña wawqillaykuna panichallaykuna. Tayta Pedro Castillo ña sentenciasqaña kachkan kunan chay juicio tukurun riki chay juicio karqa ña yachasqaña incluso kikin Pedro Castillo nirqa kay juicio kay kimsa killa duranqa o maspas duranqa este simplemente este un show nirqa no? Kaqaya juiciota derecho a la defensata quchkanchik ama riki kayna yanqa rimay kanamanta se ha hecho el proceso pero ña desde palaciomanta lluqsisqaman lluqsisqanmanta o palaciomanta hurqurusqankumanta ña sentenciasqaña karqa wawqillaykuna pallaykuna ya estaba sentenciado ñam nirqanchikña incluso kay último último chay napaq rika kay manaraq sentencia kachkaptin último audienciapi demostrasqa karqa de que chiqap secuestradorkuna kay golpistakunaqa karqa Congreso de la República. Mama Keikopa umallisqan. Chaqa rimasqanku kachkan, grabasqakuna kachkan, hinalla redes socialespi purichkan. Ima nirqataq chay congresistas fujimoristakuna? Castillo Palaciopi tiyaptin. Imaynatapas haykaynatapas hurqusunmi nispa nirqaku. ¿Ah? Llapa chaykichik a veces mana mana kanchu resultado nispa justo Marta Moyano Marta Moyanota reclamasqaku rikaw mana kanchu resultado nispaykichik qamkuna no no aquí estamos trabajando Congresopi llamkachkaniku desde el Congreso Poder Judicialpi llamkachkanku este Fiscaliapi llamkachkanku aliadonchikkuna y llakunañataq transportistas qamkunañataq ya carroykichikta kay ñanpi chakaykarichik kay lawman wak lawman hay que hacer protestas lliwmi trabajachkanchik Castillota hurqunanchikpaq nispam rimarqaku y ña nirqaniña wawqillaykuna pallaykuna y kamas chay hurquptinku ña sentenciasqaña karqa wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kay juicio qallarirqa kay mayo killapichu chay chaypi junio killapichu chay chaypi qallarirqa juicio oral. Y kikin nirqa yanqañam kay juiciota ruranchik ñam qamkunaqa sentenciaruwankichikña. Ñam chayqa rimasqaña. Kaytaqa qamkunaqa yanqallañam en vez de kaypi qullqi gastananchikta porque abogadopi gastasun, tiempota perdisun, mejor kunanlla ña sentenciaykuwaychikña ñam sentenciasqaña kachkani nispa nirqa ichaqa aunque mana kay fiscalía demostranchu chay golpe de estado hinaptin kunan imawanñam sentenciaykunku? ¿Ah? Mana por golpe de estadochu sino por imam kay conspiración para rebelión. Antauro Antauro sí se ha rebelado con arma, con balas, wawqillaykuna wañuy karqa mana Antauro partemantachu sino policiakuna qipanman balearamurqa. ¿Ah? Eso sí era rebelión, pero kunanqa por conspiración para rebelión, ya no es por golpe de estado, o sea, término chanta tikrarunku. Pikunawan conspirarunki niykurun, conspirarunki qamqa Betsy Chaviswan, paymi primer ministrayki karqa, conspirarqanki kay naykiwan, kay ministroykiwan, chayniñataq conspirarunki kay abogadoykiwan, nispa Aníbal Torreswan riki, aw? Entonces, paykunawanmi tawaykichikmi parlakuykuspaykichik kayta ruwasqankichik nispa, chaypam sutin conspiración. Pero paytaqa juiciomanqa apachkarqakuqa por delito de golpe de estado. May golpe de estado kanchu, han inventado un proceso pallaykuna. Kunanqa uchku wasiman apaykunku por conspiración, no por golpe de estado. Porque chay golpe de estado kananpaqqa mana riki funcionarunchu wawqillaykuna pallaykuna chay acusasqanku. Entonces tikrarunku rikaw imataña ruwasun chay Castillota imaynatapas uchku wasipi tiyachinanchikmi porque kunanpas atipakuchkantaq rikaw na senador kananpaq. Aw? Betsy Chavezpas, igual Aníbal Torrespas. Imaynatapas wichqananchikmi. Tenemos que castigar a Castillo, castigar. Por ganar a Keiko en elecciones, nispa ninku, riki, aw? Apaqa kunanqa por conspiración, han conspirado. Demostrarunkuchu chay conspiracionta? Mana, wawqillaykuna, pallaykuna, mana. Solamente, riki, aw, chaypi tarikurqaku chay 7 de diciembreta, Betsy Chávez, Castillo, Aníbal Torres, chaynataq chay huknin ministro. Pero mana paykunallachu karqaqa, chaypitaq kachkarqa periodista, chaypitaq kachkarqa wakiqkunapas. Había otras personas también, pero paykunataqa mana tupanchu. Periodistataq niykunku, bueno, periodistaqa riki chay naqllam transmitiqllam rirqa. Ahí está wawqillaykuna, pallaykuna. Hayka watapaq uchku wasiman wataykunku por conspiración ahora. Así, wawqillaykuna, paykuna kay delitokuna, ahora es por conspiración. Haykapitaq kay congresota por conspiración a golpe de estado acusana kanqa. Pitaq acusanqa? Justamente mana pipas acusananpaq Delia Espinosatapas qhariyarunku riki wawqillaykuna, pallaykuna. 11 watayuqsi tiyakunqa uchku wasipi, pichqa killantinraq, 15 punchawnintinraq. Ah, chaynata nichkan riki. 11 años con 5 meses y 15 días. Exacto chatarqa, horantapas churaykunkuraq, faltan horallanña. Chaynas uchku wasipi tiyanqa tayta Pedro Castillo. Nisunchik ya 2025 más 11.5 sería hasta 2036, ¿oh? Hasta 2036. 2036 chawpi killakamaraq riki, hasta mayo. ¿Oh? Pero imataq pasakun? Tiyanqaqa hasta 2034 kamalla. Ña riki iskay wataña riki tiyarun desde carcelasqankumanta, 7 de diciembre, kamas chay punchawchallamiki presocharqaku, entonces 2023, 24, incluso kunan kay diciembrewanqa kimsa wataña kanpas, aw? Chaynapis chaynata riki, kimsa watata ña descuentaykunkuña, hinaptinqa 9 watallaña tiyanqa wawqillaykuna, pallaykuna, manaña chay 11 watayuqqa, 9llaña. Ña riki uchku wasipi tiyarunña riki, tiyarunña, entonces chaytapas yupaykunku riki. Así es. Ña nirqanchikña imaynata ruraspapas acusanqakum, acusanqakum, acusanqaku, ahí está, qispirun acusacionninku. Ña rimasqaña karqa imaynatapas castiganqaku mana golpe de estado ruwasqanmantachu, mana chiqaptapuni conspiración ruwasqanmantachu, mana. No, Keiko Fujimorita eleccionpi ganarusqanmantam chayqa venganzaqa wawqillaykuna, pallaykuna. Y yaykuruspan mana llapallan chay atiysapakunawan, nisunchik kay prensa, ni congreso wakiqkunawan gobiernay munasqanmanta. Yaykuspanpas riki mana munarqachu riki. Chaqa nichkan kay mama Mari Carmenpas presidenta del congreso kaspan iskay ministeriota quway nispas riki nisqa riki. Mana quyta munaptin nirqa ya. Ya mana quyayta munankichu, pero amataqma tupankichu kay empresata wakikap, ama tupankichu chaypi qusay trabajan, por lo tanto no toques. Tocaylla, tocaykuyqa nispa riki. Porque compartinaykim chay ministeriokunata ñuqaykuwan, hinaptinmi riki gobernasunchik, mana chayqa manam 2026 man chayankichu nispa ña amenazasqaña. Entonces, por eso, por no corromperse, por leer un papelito. Yanqatam chay papelkunatapas leechkarqa, imapaqma leer, ama leenmanchu karqa. chay liyisqan huchan rikaw. Pero pay kunan kay liykuptinku kusisqa kachkan ña riki tukurunña kay aqwan. Simplemente chay incluso minusyayka-chinkuña riki watantapas inventakuykunku uchku wasipi tiyachinankupaq por conspiración. Ahora ya no es por golpe de estado, porque prensa imatataq rimarqa por este golpe de estado. Golpe de estado frustrado, golpe de estado, bueno, chayna. Rimarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Golpe de estado mana funcionarunchu, chaymantam uchku wasipi tiyachkan, pero en realidad mana riki, kay qawachkanchik, no es por golpe de estado. Ari kaynam karqa chay, bueno, cortuchallata riqawaykusunchik porque chay nasqankuqa machullay machu kakuchkan, pero kay cortuchata antes tarirunchik, chayllata uyariykusunchik. Condenar a José Pedro Castillo Terrones como coautor del delito contra los poderes del Estado y el orden constitucional en la modalidad de conspiración para una rebelión previsto en el artículo 349 del Código Penal en agravio del Estado, y como tal se le impone al sentenciado 11 años, 5 meses y 15 días de pena privativa de libertad de carácter efectivo, que descontada la carcelería que viene sufriendo en mérito a su detención desde el 7 de diciembre del 2022, vencerá el 21 de mayo del 2034. 7. Condenar a José Pedro Castillo Terrones como coautor del delito contra los poderes del Estado y el orden constitucional en la modalidad de conspiración para una rebelión previsto en el artículo 349 del Código Penal en agravio del Estado, y como tal se le impone al sentenciado 11 años, 5 meses y 15 días de pena privativa de libertad de carácter efectivo, que descontada la carcelería que viene sufriendo en mérito a su detención desde el 7 de diciembre del 2022, vencerá el 21 de mayo del 2034. Así que mayo 2034. Chay punchawkama tiyanqa, pero kanqa riki beneficiokuna seguramente hinaptinqa riki quizás tiempopas lluqsiramunqa manapas, pero ña nichkankuña políticos Castillota kay sentenciawanqa astawanmi hatunchaykunku nispa. Incluso Ricardo Belmont pay allinta musyan, payqa allinta musyan chay venezolakuna chayllaqa yaykumuptinpas kaymi pasakurunqa nispa nirqaña, harkakurqa pay. Pero mana pipas kasurqachu, tukuyta nirqaku qam harkakunki, mana llakipayakuq runa kanki, kayna wakna nispa insultarqaku incluso. Pero se ha cumplido. Y pay nichkanña kunan kay Castillomanta, ahora es un héroe. Chay acusachikuspa kay sentenciachikusqanmanta lluqsiramunqa hinaspaqa lanzakuptinqa estoy seguro que va a ganar otra vez nichkan. Porque es un héroe, prácticamente, un héroe de la democracia, porque pay mana chay hoja de ruta nisqanta ni firmarqachu, porque Ollantaqa riki hoja de rutata firmaruspanmi kay lawchaman may lawchaman riyta munaptinpas wataruqku rikaw, kayta nirqanku, ¿y qué está pasando? Kayta nirqanku, entonces chaywan wataqku rikaw, pero Castillo mana ni hoja de rutatas firmayta munarqachu, manataq, bueno, a nivel nacional riki, pero a nivel internacional manataq firmayta munarqachu chay Agenda 2030 nisqanta. Pero kunan kay gobiernonchikkunaqa Boluartemanta qallaykuspa kay Jeripas chay Agenda 2030 cumpliypi richkan. ¿Ya? Porque chaypi kachkan riki plataformakuna Agenda 2030 entonces chaypis cumplina kachkan. Hukñataq riki chay empresa debikuqkunata pagachirqa riki, entonces mana paganankurayku paykunapas riki niykurunku, hurqusunchik kay wiraqochata, es enemigo de nosotros. Obligawachkanchik pagayta chay mana pagananchikkunata. Suwakuna riki chay empresarios wawqillaykuna pallaykuna estadomanta riki suwakunku de frente simplemente mana pagaspalla. Juezkunata riki chay Sunatpi llamkaqta juez paykunallata riki rantirun. Chay kachkan proceso ya. Demorachaykachiy, demorachaykachiy. Ya, ya. Ama hawaq tukuychu ya nispa riki. Pagachaykunatin demoran, demoran, demoran hasta chay proceso qallaykun. Procesopas qilla qillata rikun chaykamaqa ya vencikurunña hinaptinqa chay empresaqa niykurun como Telefónica. ¿Sabes qué? Kay deudayqa riki ñam vencerunña. Pasarunñam fechan, por lo tanto ya wichqasunñayá. Mana pampachay ninpas, sino wichqasunña. ¿Ah? Chay empresakuna, wawqillaykuna, pallaykuna, suwa suwa empresakuna. Chay empresas mineras, suwa suwa empresakuna. Aparte impuestotaqa kay paganankutaqa suwakunkuraqtaq. Como caso de Aliaga, Aliagapas haykatataq suwakuchkan wawqillaykuna, pallaykuna. Chay debikusqanqa suwakusqan hinañamiki. ¿Ah? Mana chayllachu, kay empresas agroexportadoras chay ninpapas leyta ruwaykunku, chay tawa pichqa empresalla beneficiakunanpaq campesinopa sutinpi, ley agrariapa sutinpi beneficiaykunku tawa pichqa empresallata. Y hinaspataq kay empresas mineras, mineraskunaqa chay impuestotas pagayta munankuraqchu. Apenas rabiawan chay regalía chaykunatapas nada nadachata huchakuykunku. Y allpanchiktaqa, mineralninchiktaqa, llapa ruminchik, llapa imanchiktaqa qipikunkuraqtaq gratis, wawqillaykuna, pallaykuna. Gratis. Y chaykunam riki kay Castillota pagachichkanku, wawqillaykuna, pallaykuna. Nichkankuña, kunan kutiramunqa, manaña riki como senadorñachu lanzakunqa, de frente, como presidente lanzakunqa. Kunan haykapim tukunqa kay 2024 hasta 2026, mamallama. 2026 a 2031 kamachiki kanqa, rikaw, hasta 2031 kay hamuq gobierno tiyanqa. Y chaymanta kaqlla kanqa elección, porque 34 paqra kachkan, riki. Siguiente elección de aquí a 10 años. Castillo kaqlla lanzakunqa, chaypi riki más kallpayuqña riki, más experienciayuqña rikaw. Ña nichkankuña, estoy segurito que va a ganar si lanzakuptinqa. Kunanpas votanmankuraq karqa rikaw. Pikunatawantaq kaypi sentenciaykunku? Igualito a Betsy Chávez, ministran kasqanrayku. Paytapas salvaypaq salvarqa, ñuqa sapachallaymi chaytaqa ruwarqani, paykunaqa yacharqachuqaya nispa. Bueno, mana yachanchikchu, quizá tantanakurqakupas manapas, no sé. Porque Betsy Chávez chaypi corrikachasqa riki imapas hinaña. Ahora sí, vamos a dar golpe de estado nispa rikaw. Entonces achkam involucrasqa kachkan nichkanku kaypiqa. Wakiqkunata riki mana pagachichkankuchu, como Gustavo Bobbio. Bobbio ha sido clave para caída de Castillo nichkanmi. Bobbio engañarusqa Castillota riki ñam policiakunaqa ñuqanchikwanña nispa. Ya? Militarkunapas ñuqanchikwanmi kachkan, ñam parlapayaruniña, paykuna amiguchaykunam nispas ninman kasqa pay paypas. Entonces Betsy Chávez yachasqanchik hina riki pakarayachkan kay Embajada de México nisqanpi, kay sentenciawanqa paqarinmanta imaraq uyarikunqa Betsy Chávez contranpi, porque pakarayachkan rikaw chay salvoconducto nisqanta, o sea, Mexicoman ayqichakunanpaq riki pase especial kayta deben, chaytas mana quyta munachkanchu riki kay gobierno. A propósito riki wichqarunku, porque yachasqaña karqa wawqillaykuna paykuna kay sentencianan. Embajadapi wichqarayasqanrayku riki mana nachkankuraqchu, mana hurqumuchkankuraqchu, pero ña premier ninña, bueno, respetaykusunchikmi embajadamiki nispa, pero jeri wakiqkunaq nichkanta, no. Yaykuruychik chay embajadaman suwakuchkaq hina chay aysamuychik rinrinmanta chay Betsy Chaveta nichkankutaq wakiqninqa. Ña Colombia rimarinña, único Colombialla rika aysarunkichik hinaptinqa embajadaytan hurquramusaq Perumanta nispa nichkanña, pero chaylla riki mana wakiqkunaqa. Y Betsy Chávez chayna, chayna tiyakunqa, pero payqa uchku wasipi tiyachkaspaña lluqsiramurqa, entonces mana paytaqa beneficianqachu, paymi suyaqa hasta 2036 tiyakunqa riki hapirachikuspaqa. Seguramente cualquier momento orden de captura lluqsinqaña. ¿No? Orden de captura. Y chayñataq Aníbal Torres, Aníbal Torrestapas niykurun, suqta wata tiyachun uchku wasipi nispa. Pusaq killachantin. Chaynallataq inhabilitación de cargos, chay tayta Castillos inhabilitasqa kanqa 9 wata. Según Poder Judicial, mana según Nacho, mana según a Congresochu, Congresopipis inhabilitaypi rirqaku, pero mana atirqakuchu votowan, pero ya kaypi Poder Judicial nirunña, Congresopiqa manaña atipakunqakuñachu, ya imapaqñataq. Imapaqñataq, porque sita ñataq kay Poder Judicial inhabilitarunña, Congresopas 10 watapaqtaq inhabilitayta munarqa, entonces Poder Judicial ña inhabilitarunña, entonces ya chaytaq upallanqakuña rikaw. Igual Betsy Chaveztapas chayna riki inhabilitaykunku. Y Aníbal Torrestapas rikaw. Pero Aníbal Torresmanta nichkan, Aníbal Torres sichum allinta portakunqa, mana ayqinqachu, hinaptinqa simplemente detenisqalla kanqa, wasinpi purikunqa libre, disimuladolla nichkankutaq. Posiblemente kay tayta Aníbalta riki tumpaykunku Betsy Chaveztawan kay delito de conspiración nisqan funcionananpaq. Porque sapallanta sentencianmanku karqa kay tayta Pedro Castillo, ninmanku karqa, mayma cómplicenkunaqa. O sea, sapallanchu chay conspirakurqa, llantuyllanwanchu, ichuq makin, alliq makinllanwanchu parlakuykuspan conspirarqa. Entonces, chay delito conspiración funcionananpaq, Betsy Chávez, Aníbal Torres, chay huknin ministrontapas chay acusaykurunku wawqillaykuna pallaykuna. Y pero rimay karqataq hinalla kachkan chay tesis. Aníbal Torresmi chay entregaykuqnin kachkan nichkankutaqmi que ha sido el topo también, no solamente Bobbio. ¿Ah? Aníbal Torresmi chay entregaykuqnin kachkan, imapaqtaq chay compañaspan firmachirqa, manam chay firmachinmanchu karqa, abogadomiki payqa yacharqamiki chaytaqa nispa riki. Sí pues. Chaypi ninman karqa, suscha, qamkunaqa huchallikuchkankichikmi, presidente en funcionta detenichkankichik nispam ninman karqa rikaw. Pero entregaykurqa, kay detenisqa nispa papeltapas firmaykachirqa, firmaykuya nispa rikaw. Entonces, Aníbal Torres nichkanku es un topo, entonces mana paypaqqa kanqachu prisión efectiva nisqanqa. Yanqa sutilla kay sentencianqa nichkankum kay Aníbal Torrestaqa. Ña chay rimay kachkanña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está, ¿ah? Hasta mayo, ¿ah? De 2034 tiyakunqa riki uchku wasipi tayta Pedro Castillo wawqillaykuna pallaykuna. Ya sentencia qispirun condenata kay inventakuykunku por conspiración a la rebelión, ¿ah? Apaykurqakuqa manam riki rebelionwanchu rikaw, sino apaykurqakuqa por golpe de estado. Y ahora le salió otro delito. Ari kaynam atiysapakuna manam pipas suscha niykuqnin kachkanchu chay generación Z allintam caprichakamuchkarqa paykunatapas upallarachinmi kay gobierno usurpador del Congreso wawqillaykuna pallaykuna. Riqsisunchik, paymi chay juez corrupta riki. Paypam sutin Norma Carvajal. Ña nirqaniña manam gratischu kay mama Norma Carvajal sentenciaykun kay Pedro Castillota. Cuenta bancariampi Castillota uchku wasipi tiyachinanpaq haykataya cobrakuykuspan uqllakuchkan. Mana sutinpi kaspapas seguramente ayllunpa sutinpi, churinpa, wawanpapi, mayqinpas ayllun qusanpapi, no sé, huk kaqninpa ayllunpapi kachkan rikaw. Porque kikinpa sutinpi karunqa rikurunqa achka qullqi hinaptinqa ninqaku rikaw. Maymantataq kay qullqi rikuramun nispa ninankumanta siempre hukpa sutinkunapi riki pakanku qullqita. Si chay juez Chicle cobrakurqa más de 50 millones wawqillaykuna pallaykuna Pedro Castillota presochachinanpaq uchku wasipi prisión preventivawan tiyachinanpaq. kikinpa wayqanpi kachkan más de 30 millones, chay 20 millones más ninñataq kachkan ayllunpa, churinpa, warminpa, no sé pikunapa cuentanpi kachkanpas. Igual kay juez corrupto siquiera 5 o 10 milloncitos cobrachakuykurqa pay y chayñataq chay iskay juezkuna compañaqninkuna. ¿Ah? Porque gratis wawqillaykuna manam piensanichu sentenciananta. Delituta inventakuykusparaq wawqillaykuna. Ahora es por conspiración. Gratis no ha sido esta sentencia. Porque pagaruspaqa riki mana sentenciaptinqa imataq pasakunman karqa. Paytamiki chay prensantakama huk kaqnin riki acusaykamunman karqa kay mama Norma Carvajalta. Ay Norma Carvajal kaymi kachkan delitoyki Hinaspa riki oh, investiganmanku karqa patrimonionta, a ver qullqikimi, ah, entonces ya qullqiki ñamiki cobrasqaña kachkan, tiene que sentenciar nomás, entonces chay chaykuna kanqa pakasqa. Mana qhawarisunpaschu qampa vidaykitaqa, ha sido una juez a carta cabal chay conspiradorta uchku wasiman tiyarachinki nispa riki, aw. Pero en realidad, wawqillaykuna, ¿cuánto se habrá cobrado? Siquiera 10 o 5, 5 millones, mana, 5 mil soles, ¿ah? Ni 50 mil. Si Checle ha cobrado ahí está, pues más 50, más de 50 millones kachkan Checleypaq. Mas rimari wawqillaykuna panichallaykuna mas rimari kaymi chay jueza, kaymi chay jueza. Juezapas sutintapas churamusqanichu. Apaymi chay jueza Norma Carvajal. Mas rimari riku wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi chaynataq kay defensor del pueblo. Manam defensor del puebloñachu imach pasarunpas institucionninchikkunata llumpaytachum yachay yaykurun umankuman manam funcionninkuta cumplinchu wawqillaykuna pallaykuna. Tribunal Constitucional chayqa constituciontam waqaychanan, pero mana pay cumplinchu. Paykuna nisunchik. ¿Ah? Metikurun como juez hinaspa kayna procesos judiciales chaykunatapas lliw chinkarachin. Chaqay mama Keikopata rikaw, chaqay acusación por lavado de activos, caso chaypa sutin cocteles, caso cocteles. Coctelta ruwakuspam chaypi ñuqaykuq tumachaspayku qullqita qunchakuraniku nispami chaypam sutin caso cocteles. Chayta riki amaña investigaychikña, imata investigankichik Keikota, eso no es delito nispa riki chay acusacionta chinkarachin, pero kunan hamuchkanña huk acusación del 2021. Chay investigacionpi kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Como nichkankutaq riki como tayta Vizcarrata riki chay qullqi chaskikusqanmanta acusarunku, por lo tanto mama Keikotapas mañanachikanqa qullqita chaskikurqami mama Keikopas nispa. Y chaymi riki kay defensor pueblo rimachkanchik, diversas instituciones manam funcionninkuta cumplinchu, por ejemplo, defensor del pueblo ya es defensor de los corruptos. En vez de kay defensor del pueblo ninanta, bueno, huchallikururqamiki chay llaqta masinchikta wañurachin, no. Llaqtataqa manam defendin, yanqam sutin defensor del pueblo. Chay sutin tikrasqa kanan, igual Tribunal Constitucional, Tribunal de Justicia Constitucional ñam sutin kayta deben. Entonces chay mariki ya justicia tarik apakunmanku rikaw. Porque Tribunal Constitucional sutin kasqanmi hina rikaw, es Constitución defendeq. Defensor del pueblo, llaqta runa defendeq. Y llaqta runapa institucionninkuna defendeq, pero kunan imanintaq chay Daniel Urresti rikaw, Urresti chay Huantapi policía kaspan wañuchirqa chay Bustillosta rikaw. Hugo Bustillos periodista karqa, payta wañuchirqa. Chay wañuchisqanmantam riki 37 watapaq tiyakuchkan, 37 años. Paymi riki machuyanankama tiyakunqa riki aw. Pero Defensor del Pueblo imanintaq Bustillosta kachaykuychikña. Tribunal Constitucional imaynam kachaykachiranki Keikota, mana Keikollatachu kachaykachinqa, sino chay acusacionninmantapas hurqurunki, chay acusacionninpas ya caso cócteles kanñachu. Por lo tanto, tayta tribunalkuna hurquykamuychikyá Bustillo, kay periodista wañuchiqta, kay tayta Orestita nispa riki. ¿Qué tal defensor? Wawqillaykuna, pallaykuna, es defensor, es defensor del pueblo, eso es defensor de los corruptos, porque kay tayta Alberto Fujimori kay defensor del pueblo tarikurachin riki, yanqa riki, aw. Un fatoche, una cortina. Defensor del pueblo paqa huk riki propósito, pero llaqtapaqmi llamkachkanchik niq hina riki, aw. Ma rimari riki wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi, chaynallataq riki, chaynallataq Mama Boluarte ña nirqanchikña presentakuykun riki, aw, quwaychikña pensionniyta nispa, pensión vitalicia. Hasta wañukunankama riki chay presidente kasqanmanta cobrachakuytaña munachkan, ña solicitakuykunña. Hinaptin ña Rospigliosi nichkanña, ari mama qusaykikum ñamiki riki cumpliykunña riki trabajonta, como cualquier expresidente ñam correspondenña nichkan presidente del Congreso. Pero nintaq disimulananpaq Congresopi chiki congresistakuna tanteanqaku nispa. Pero payñataq opinionninta, opinión favorable-ta rimarunña. Entonces seguramente kay cualquier rato riki chay huñunakuspanku huchinqaku riki, aw, pensionninta kay mama Keiko igual. Pedro Castillopas mañakuchkantaq ñuqamanpas quwaychik, chaysi riki Poder Judicial ña chaytaqa decidinqa nichkantaq riki, aw. Poder Judicial. Chaynallataq riki wawqillaykuna pallaykuna kaypi ima allin rurasqanmanta chay cobrakunqa riki, llaqta waqachisqanmantachik llaqtapa wiqinta riki cobrakunqa wañukunankama. Chaynataq kay rutas de Lima, Limapi kachkan riki chay peajekuna cobraq hina Lima, Lima llaqta ukupi riki wawqillaykuna pallaykuna. Paykunas manaña riki ancha qullqita ganachkankuñachu, entonces empresa riki quiebra nisqanman richkan. Porque paykuna mana cobrachkankuchu riki, kay peajes de Punta Negra, Villa El Salvador. Hinaptinsi paykuna nichkan kay iskay punchaw diciembre killata, porque hamuchkanña riki kay huknin semanallaña, martes punchawta, falta pocos días. Chay punchawkamallañam llamkaykusaqku como empresa Rutas de Lima. Chay punchawmantaqa wichqaykusaqkuchá nichkan. Quizá chaykama riki aw ima acuerdopas karunqa hinaptinqa manapas wichqanqakuchu riki aw. Porque manan qullqi yaykumuchkanchu. Ñuqayku como empresa privada tenemos que trabajar, pues no tenemos que ganar dinero nichkan riki aw. Como mana qullqita ganachkanikuchu, por lo tanto wichqachaykusaqkuchá kay iskay punchaw diciembre killata nispa nichkan. Ñuqamantaqa wichqakuchu wawqillaykuna pallaykuna. Wichqakuchun chay cobro de peajes, chay principal vías chaykunapim isaq kayta deben riki aw. Chay moderna nueva panamericana chaykunapim isaq kayta deben riki aw. Porque chaykunaqa musuqcha kachkan antiguas rutas chaykunapiqa ya para qué pues. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari chayñata riki aw. Kay congreso riki inhabilitayta munarqa kay fiscalkunata riki aw. Chaynapi kay Tomás Galvez, Patricia Benavides chay iskay fiscalchalla iskaychallankuña kay fiscaliapi munaychakuspanku munasqanku ruwakunankupaq riki aw. Kay Tomás Galvezpa umallisqan. Pero ichaqa comisión permanentepi chay asunto karqa hinaptinsi paykuna mana atirunchu chay votokunata riki lograykuyta kay kimsa fiscal inhabilitanankupaq. Pero ña riqsinchikña kay congresota, congresoqa mana logranchu ñataq kutirinqa, mana logranchu ñataq chaymi kaypaq kanan límite, quizás rikaw qhipapa chay constitucionta ruwachispaqa kaypi riki ninan rikaw congreso mana atirunqachu hukta chaymanta hawachallanmanñam, chaypi mana atirunqachu ya chayllapiña manaña mas atipakuy kananpaq. Kunan congreso kutirispa, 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 por ejemplo, Pedro Castillota yaqa sapa semanam vacanciapaq qayachkaqku rikaw presentachkaqku documentota, mana atiruqkuchu ñataq hukta presentachkaq, mana atiruqkuchu hukta presentachkaq, mana atiruqkuchu hukta presentachkaq cada rato wawqillaykuna panikuna. Entonces chaykunan tukunan rikaw, aunque kay musuq Cámara Senador diputadowanqa manañam facilñachu karunqa, tumpa sasachañam nichkanku, tanto presidente qurquri, tanto kay Congreso wichqaypas. Congreso wichqaypas manam facillañachu kanqa nichkanku rikaw. Bueno, imaynay kanqapas kay asuntokuna wawqillaykuna pallaykuna, chaytapas qhawarichkasunchiki. Ojalá riki, ojalá ya llaqta runa yuyaymanaspa amaña paykunapaq votaswanchikñachu kay hamuq eleccionpi kay abril killapi. Tenqa paykuna paqwayta perderunqa hinaptinqa ya librakurusunchik paykunapa kay Fujimoripa makinmanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq rikaw chaqa nichkanchik kay corrupción mirakuchkan, tukuy mirakuchkan, sasachakuy mirakuchkan, mientras qullqitañataq Congreso masta taqikuchkan, 600 millonesmanta hasta 1800 millones mirarachikunku kunan wata 1500 karqa, 300 millonestawan yapakuykunku, la mitad de 600 millones. Y wakiq sectorkunamantañataq qullqinta kitachkan. Por ejemplo, kunan nichkan rikaw, más de 50 millones chaynatas cortaykunqa kay Ministerio Públicota, o sea kay Fiscaliapata chay presupuestonta. Imapaq? Amaña fiscalkuna kay haypakunanpaq rikaw, carga llumpay carga procesal kanqanata huknin ruwanan kach, huknin ruwanan, huknin ruwanan kach hinaptinqa manaña haypakunqakuñachu, hinaptin ya chay delincuentekuna riki munasqankuta rurakunqaku. Y más mirakunqa delincuente, ya no alcanza fiscales investigananpaq, chaymi que leyta ruwarqaniku policiaña investiganan, policiañataq yachasqanchik hina rikaw rantikunqaku policiakunaña chay delitota rikaw. Huchallikurusqanki, ta toma tu chay napa nisqanpi napa, chay monstruopa nisqanpi napa, toma tu par de solcitos. Ya, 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 casi kachaykusaykiku ya. Chay pasakunqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa kaykamalla riki karqa wawqillaykuna pallaykuna kunan tutapaq rimariyninchik kay programallanchikpi. Mana chayllachu kay policiamanta rimaspaqa huk rimaycharaq kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, kaychawan tukuchaykusunchik. Nadallaña kachkasqa. Ministerio del Interior riki rantichkan 31,000 pistolas kay policiapa, chay punto pistolakunata riki policiakuna llapa chay delincuentekuna asaltantekunam lliw rantikuspa tukurun riki wakiqñataq riki perderun laqlayakurun y manaña kanñachu riki kay pistolakuna. Entonces yapachkan riki 31,000 pistolas. Pero chay riki yaykurqa kay proceso nisqanman riki wawqillaykuna pallaykuna, porque estadopa rantisqanqa imapas procesomanmi yaykun rikaw. Pero imataq pasakurun kay procesopi ukupis riki denunciakunata chaskirunku. Porque achkaq kay fábricas de pistolas a nivel mundial kachkan riki, maykunapi fabricakunkupas pikunay presentakurqa riki, porque kaypiqa kitanakuypaq riki presentanku. Ñuqa rantikusayki, ñuqa rantikusayki, ñuqa ranti, kitanakuypaq riki, chaypi riki. Chay kay proceso ruraqkuna, o sea kay Ministerio del Interior ña riki negociarunmanña kasqa con compañía norteamericana Sig Sauer. Chay Sig Sauer qanmi rantikuwankiku nispa ñas parlasqaña. Aw? Chayta ña musyarunkuña riki, hinaspa chayta denunciarunku ña parlasqaña kasqa, o sea, manaraqcha chay proceso kachkanraqchu. O sea, manaraq tukunraqchu, ñaya kachkanña riki, pero manaraq aprobasqa manaraq tukunraqchu. Pero ña direccionasqaña kachkan chay compra de armas. Entonces kaypi chay wakiq chay empresas extranjeras chaytaqa denunciakuchkan, ¿qué ha pasado, ministro Interior? Imaynamá, a ver, pay compañiaman hinaptinqa imapaqñataq hayawankiku si kay compañiaman ta rantinaykichik kaptinqa, pero qamkuna ninkichiktaq procesom kanan, kayna wakna kanan. Pero ñataq kay empresamanta rantinaykichikpaq ña churanakusqaña, imapaqñataq hayachiwankiku kay procesoman nispakuna seguramente denunciakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chaynakunam pasakuchkan wawqichallay panichallay kay llaqtanchikpi. Chaynaqa ripuchakusqa pasachakusqa paqarinkunaña riki mas willakuykunata qhiparikuykuspa riki chaykamullachkasunchik. Ya son ya 9:10 de la noche wawqichallay panichallay. Paqarinkama tutamantakama. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.